السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد، وجعل خير وسيطة إليه هو سيدنا محمد، وأمرنا أن نكثر الصلاة والتسليم على سيدنا محمد، ووعدنا بنيل الشفاعة يوم القيامة من سيدنا محمد. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على حبيبك ونبيك وصفيك سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا ومولانا محمد، إمام الأنبياء والمرسلين وسيد السابقين واللاحقين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين والتابعين لهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Sè kaulâ hormati para kiai, para alim, wabil khusus Kiai Haji Mahmud Mustafa, Kiai Haji Umar Faruk Mustafa, Kiai Haji Zarkashi Mustafa, Kiai Hobari Ma'ruf, beserta sadhâjâ para kiai, para alim, para lora sè rabu pada acara malem samangkèn. Sè kaulâ ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, tapè ta' mangorangè hormat bân ta'zim kaulâ kepada sadhâjâ para kiai, para alim. Sè kaulâ hormati Sahibul Bait, Sahibul Hajah, Pak Jalih sakeluarga, jhughân segenap pengurus Majelis Asy-Syabab, Bapak Kalèbun beserta perangkatèpon, para tokoh masyarakat, hadirin hadirat sè kaulâ ajunan, insyaallah èparèngè rahmat sè bânnya' dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malem samangkèn kaulâ ajunan sareng-sareng alèngghi è ka'dinto tempat untuk sareng-sareng menghadiri acara, termasuk sè dihadiri oleh kaulâ ajunan adalah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nèka menunjukkan kaulâ ajunan nèka termasuk ommat Nabi sè bhunga sareng kelahiran Nabi Muhammad. Berarti kaulâ ajunan nèka ngèrèng golongan sè bhunga sareng kelahiran Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad nèka murni pemberian Allah, hadiah, anugerah Allah bagi kaulâ ajunan. Maka sudah seharusèpon kaulâ ajunan nèka termasuk ommat sè bhunga sareng bulan Maulid. Yang mana è bulan samangkèn lahir manusia sè palèng molja, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika Allah nyipta'aghi nur Nabi Muhammad, lastarè nyipta'aghi nur, karena sè pertama kali sè ècipta'aghi oleh Allah adalah nur Nabi Muhammad. Qala ya Jabir, "Innallaha khalaqa qablal asya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih." Allah pertama kali nyipta'aghi nur Nabi Muhammad, sobung makhluk sè laèn. Lastarè nyipta'aghi nur, Allah ngomomaghi kepada sadhâjâ makhluk, "Wa arada fakhrahu 'alal asya', wa qala, hadza sayyidul anbiya', wa ajallul asfiya', wa akramul habaib." Nur nèka bakal menjadi pemimpin para nabi, sè palèng hebat dhâri sadhâjâ orèng sè semma' sareng Allah, Jhughân sè palèng molja dâri sadhâjâ sè dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama kalè mèrengngaghi pangomoman nèka malaèkat. Karna lastarè nyèpta'aghi nur Nabi Muhammad, Allah nyèpta'aghi malaèkat. Maka malaèkat kerrong, karna sè onèng partama kalè tentang nur Nabi Muhammad adalah malaèkat. Maka malaèkat kerrong ka nur nèka, sèra, nur nèka bakal menjadi sèra. Maka ketika Allah nyèpta'aghi Nabi Adam alaihissalam, sadhâjâ malaèkat nèka atanya ka Allah, "Qila huwa Adam." "Ya Allah, apakah nur sè ajunan maksud adalah Adam?" Dhâbuna Nabi Adam, "Bânnè kaulâ." Karenanyalah, kaulâ nèka èangka' oleh Allah menjadi orèng sè ghâdhuwân pangkat sè tinggi berkat Nabi Muhammad. Dan jhughân Nabi Adam nèka pernah lan-jhâlân è sowarghâ, Pak, Bu. Mon kaulâ ajunan lan-jhâlân è ka'dimma? Alun-alun Sampang, ghi. Bâdâ sè anyar nèka, ghi. Nabi Allah Adam lan-jhâlân è sowarghâ, è budina Nabi Allah Adam nèka bânnya' malaèkat sè ngèrèng. Maka Nabi Allah Adam atanya ka Allah, "Ya Allah, kenapa samangkèn malaèkat kok ngèrèng abdhina, ya Allah?" Èngghi, malaèkat nèka nèngalè nur Muhammad sè bâdâ è sulbina hèdâ, wahai Adam. Sulbi nèka bâdâ è budi. Maka Nabi Allah Adam minta, "Allahumma unqul dzalikan nur fi usbu'ayya." Ya Allah, pindhâ'aghi nur nèka ka kedua jempol abdhina, ya Allah. Èpindhâ oleh Allah ka kedua jempol Nabi Adam alaihissalam. Maka Nabi Allah Adam nèka menyambut Nabi Muhammad, "Marhaban bika, ya habibi, wa ya sayyidi, wa ya qurrata aini, Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Selamat datang, ya habibi, kekasih kaulâ. Wa ya sayyidi, tuan kaulâ. Wa ya qurrata aini, kesenangan kaulâ, Nabi Muhammad. Èciom oleh Nabi Allah Adam, èosapaghi ka kedua mata Nabi Allah Adam. Mangkana oleh para ulama kaulâ ajunan, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, èsunnahaghi oleh para ulama, bânnè dâri Nabi. Mon kaulâ ajunan mèrengngaghi adzan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kaulâ ajunan ngocapaghi apa sè èocapaghi oleh Nabi Adam, "Marhaban bika ya habibi, wa ya sayyidi, wa ya qurrata aini, Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ciom, osapaghi ka kedua mata. Barang siapa sè istiqomah tiap adzan, maka insyaallah ta' bakal kennèng panyakè' mata. Nèka. Nabi Allah Adam ngalakowaghi kasalahan è sowarghâ, Pak. Adhâ'âr buah khuldi. Padahal è sowarghâ nèka sobung, sè haram nèka sobung. È dhunnya nèka bâdâ minuman keras. Bâdâ minuman keras. Onèng minuman keras sampèyan, Pak? Nèka batu nèka, Pak, keras, Pak. He. Minuman keras haram. Mon aèng biyasa ta' haram, nèka. Tapè è sowarghâ, minuman keras nèka bânnè sakrat duwâ' krat, songay minuman keras. Sobung sè haram è sowarghâ. Tapè memang nèka èlarang oleh Allah. Nabi Allah Adam adhâ'âr buah khuldi nèka èlarang oleh Allah. Sehingga Nabi Allah Adam èpindah, bânnè èosèr, mon Iblis èosèr, mon Nabi Adam èpindah, mon bahasa abâ abdhina, abâ abdhina nèka adhâbu Nabi Allah Adam nèka ketika èpindah ka bhumè, justru èpanaè' derajatta palèng tinggi oleh Allah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," menjadi khalifana Allah. Mon è sowarghâ coma Adam, biyasa, bânnè khalifah Allah. Tapi ketika ke bumi, èangka' derajatnya setinggi-tingginya oleh Allah menjadi khalifatullah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tapi Nabi Allah Adam pagghun ngerasa ngalakowaghi dhusa, istighfar ka Allah. Nèka istighfar Nabi Allah Adam bâdâ dalam Al-Qur'an, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Bertahun-tahun istighfar nga' nèka ta' èrespon oleh Allah. Ta' èrespon. Kemudian dalam surat Al-Baqarah èsampèyaghi, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaih." Nabi Allah Adam enga' ka sèttong kalimat sè pernah dilihat oleh Nabi Allah Adam ketika ghi' bâdâ è langngè'. Dipergunakan kalimat tersebut, "Allahumma bihaqqi Muhammadin aqil atharati." Ya Allah, dengan berkat Muhammad, Ampuni abdhina, ya Allah, karena nyebbhut nyamana Nabi Muhammad sakalèyan tok, langsung èrespon oleh Allah, "Aina arafta Muhammada?" Dâri è ka'dimma, wahai Adam, hèdâ nèka onèng ka Muhammad? Ya Allah, ketika ajunan nyèpta'aghi abdhina, ya Allah, ketika ajunan maso'aghi ruh ka abâ' abdhina, ya Allah, ketika pertama kali mata abdhina nèka terbuka, ya Allah, abdhina nèngalè tolèsan è tiyang Arasy, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Maka abdhina onèng, ya Allah, orèng sè anyama Muhammad pastè orèng sè palèng molja, ya Allah, di sisi ajunan, ya Allah. Karena ta' mungkin nyamana ajunan sebbhut lastarè nyamana ajunan, langsung lastarè Allah Muhammad. Na'am. Fataba alaih. Langsung ètarèma tobat Nabi Allah Adam alaihissalam. "Walaulahu ma khalaqtuk." Mon bânnè karna Muhammad, dhâbuna Allah, engko' nèka ta' nyèpta'aghi hèdâ, wahai Adam. "Wa huwa min dzurriyyatik," dan Muhammad nèka termasuk dari keturunan hèdâ, wahai Adam. Nèka ècarèta'aghi dalam kitab Al-Mustadrak dan Al-Imam Hakim adhâbu, "Wa sahhahahul Hakim," hadis nèka hadis sahih. Tapè orèng aliran sabellâ adhâbu nèka hadis maudhu'. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja, ketika Allah nyèpta'aghi Nabi Allah Nuh, kembali para malaikat sakèng kerrong malaikat, poron onèng. Nur sè bakal menjadi pemimpin para nabi nèka sèra? Qila huwa Nuh. Nabi Allah Nuh adhâbu, "Bânnè kaulâ, karna nyala, karna Muhammad, kaulâ nèka èsalamettaghi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari banjir." Sampè' dâteng Nabi Isa. Maka ketika akan lahir Nabi Muhammad, nèka bâdâ tandhâ. Malaikat onèng ka tandhâ nèka. "Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara." Arsy Allah nèka bergetar, tarab sakèng gembira. Tarab nèka senneng di atas senneng, senneng sè luar biasa nèka tarab. Wastibsyara, dan jhughân parèngè kabar gembira kepada sadhâjâ makhluk. Karena sè bâdâ è langngè' malaikat, maka sè onèng adalah malaikat. "Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara." Kursi sè ècipta'aghi oleh Allah. Allah nyipta'aghi kursi untuk menunjukkan keagungan Allah. Bânnè Allah alèngghi è kursi. Ghi. Wa bâdâ orèng adhâbu Allah alèngghi è kursi. Mana dalilnya? "Wasi'a kursiyyuhu." Nèka kan bâdâ dhamir Allah, kursina Allah. Nah, nèka goblok orèng, ghi. Nèka orèng aliran ahlul goblok wal jamaah, ghi. Gara-gara ta' poron maulid, tambah goblok orèng nèka, ghi. Oh, Masya Allah, mon masyarakat ka'dinto, ghi, senneng ka maulid, tambah pinter, tambah semma' ka Allah, tambah semma' ka Rasulullah. Nah, kursi ècipta'aghi oleh Allah memang wasi'a kursiyyuhus samawat wal ard. Sopajâ orèng nèka onèng betapa mulia Allah, betapa agung Allah, betapa mampu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazdadal kursiyyu haibah, bertambah wibawa kursina Allah. Wamtala'atis samawatu anwara, langngè' nèka dipenuhi dengan cahaya. Nah, nèka tandhâ langngè' nèka termasuk sè diketahui oleh Iblis. Iblis onèng ka kelahiran Nabi Muhammad karena nèngalè langngè'. Wa dhajjatil malaikah, malaikat saking senneng, dzikir dengan suara sè keras, dhajjah. Tahlilan, ngucapaghi la ilaha illallah. Tahlilan wa tamjidan, mengagungkan Allah, wastighfara. Termasuk dzikir malaikat sè biyasa èucapaghi oleh kaulâ ajunan, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar." Adzikir, saking senneng malaikat. Nèka sè dinanti-nanti selama èbuan taon, bahkan puluhan èbu taon, bahkan mungkin ratusan taon. Saking kerrong malaikat, saking senneng malaikat, sè dinanti-nanti datang, lahir Nabi Muhammad. Maka Allah ngotos Jibril dan jhughân 70.000 malaikat ka Mekkah, jhughân para bidadari sè menemani Sayyidatuna Asiyah dan jhughân Sayyidatuna Maryam, duwâ' binè' sè èutus oleh Allah untuk menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Sementara bidan manusia bâdâ nyamana Syaffa, embu'un Sayyidina Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Iblis È malem kalahiran Nabi Muhammad, atowat. Atowat apa acerrèng ka'dinto? Acerrèng. Sami. Atowat acerrèng. Èngghi. Stres. Sampè' sadhâjâ ana' buwâ Iblis nèka sadhunnya dâteng ka Iblis. "Bâdâ apa, Bos?" Èngghi. Mangkana jhâ' ngolok bos sampèyan, ngghi. "Bâdâ apa, Bos? Ma' stres sampèyan, Bos?" "Wulida hadzihil lailah walad yufsidu amruna." Nèka dhâbuna Iblis. Iblis abhâsa Arab, Pak. Èngghi. Malem samangkèn lahir ana' sè bhâkal ngarosak usaha engko' sareng sampèyan sadhâjâ, wahai ana' buwâ. Padahal Iblis nèka mengalami kelahiran selain Nabi Adam. Sadhâjâ nabi, sadhâjâ rasul. Tennang Iblis. Ta' acerrèng. Tapè nèngalè tandhâ kalahiran Nabi Muhammad, Iblis nèka acerrèng. Maka para ana' buwâ nèka atanya, "Dâri ka'dimma, Bos, hèdâ nèka onèng ka kalahiran nèka manossa sè palèng molja nèka?" "Min tasaqatatin nujum." Dâri bintang-bintang sè berjatuhan. Bânnè berjatuhan, bintang nèka berpindah. Èngghi semakin mendekat ke bumi. Poron nèngalè kalahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, dicari. Lahir è ka'dimma nèka? Karena Iblis nèka ngangghuy fi'il mudhari', yufsidu. Bânnè fasadat. Yufsidu. Yufsidu nèka berarti fil hal wal istiqbal. Zaman kelahiran Nabi ngerosak usaha Iblis, sampai kapan pun Nabi Muhammad dengan ajarannya nèka membikin susah Iblis. Mangkana samangkèn Iblis nèka, oh, paling bingung sareng ommat Nabi. Bâdâ orèng sè ampon rosak tiba-tiba tobat. Subhanallah. Orèng ta' ghenna tobat. Subhanallah. Bânnya' nèka. Kaulâ ajunan mon nèngalè sosmed, bâdâ orèng binè' nèka mowana bânnya' tato. Samangkèn dhâddhi ustadzah samangkèn. Èngghi. Bâdâ orèng lakè' mowana bânnya' tato, tobat ka Allah karena ajaran Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad nèka bhâkal bhekta bânnya' orèng maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sampai kapan pun, selama ghi' bâdâ Islam, selama ghi' bâdâ para kiai, para alim sè melanjutkan perjuangan Nabi Muhammad, Iblis nèka usahana tambah sosa, tambah sosa, tambah sosa. Èngghi, tambah stres, tambah stres, tambah stres. Ayo cari lahir è ka'dimma. Tersebar ana' buwâ Iblis, sètan nèka, bâdâ sèttong sètan dâteng dâri Mekkah. Lapor, Bos. Pola lahir è Mekkah, Bos. Oh, ma' onèng hèdâ. Èngghi, Bos. È Mekkah bânnya' èbuwân, malaèkat èbuwân, Bos. Ma' ta' maso' hèdâ. Maso', rosak kelahiran bayi tersebut. Sebab setiap bayi mon lahir pasti nangis. Èngghi, Pak? Sampèyan nangis bâkto lahir, Pak? Enga', Pak? Mon enga' ajaib sampèyan, Pak. Setiap bayi lahir pasti nèka bâdâ dua keadaan. Keadaan sè pertama padâ sareng ilmu kedokteran, tabu' embu' nèka anga'. Ketika lahir, kennèng angèn dhunnya sè cellep, sakè', nangis. Tapè bâdâ bayi sè lahir kowat, meskipun kennèng angèn dhunnya sè cellep, ta' nangis. Maka ketika lahir pasti bâdâ iblis atau sètan atau jin kafir. Ana' buwân iblis. Sè bhâkal, apa, bahasa Madhurâna apa? Agulijhâk. Kalijhâk, èngghi. Karena tanganna kasar, sakè', nangis. Jadi maksodda iblis ka ana' buwâ nèka, maso'. Kalijhâk, èngghi. Kalijhâk ana' nèka, sampè' nangis. Tojjuwanna iblis, mon nangis, pas èotos menjadi nabi dan rasul, orèng ta' bhâkal parcajâ, masa' nabi lahèr nangis. Èngghi. Padahal nèka manossa sè palèng istimewa nèka. Sebab qala al-Mujahid dan juga qala Abu Hurairah, "Rannal iblis arba'ah." Iblis nèka acerrèng nèka empa' kalè, atowat empa' kalè. Sè pertama, hina lu'ina, ketika èlaknat oleh Allah. Sè kedua, hina uhbita, ketika èosèr ka bhumè. Sè katello', hina wulida Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika lahir Nabi Muhammad. Sè keempat, hina unzilatil Fatihah, ketika toron surat Al-Fatihah. Dhâbuna ana' buwâ, "Èngghi tako' engko', Bos. È Mekka èbuwân malaèkat. Mon maso', buh, bisa babak belur, Bos, èngghi. Bisa èhajar sareng malaèkat, dhâbuna sètan nèka. Mangkana dhâbuna Iblis, "Èngghi, mon hèdâ ta' bângal, engko' sè bakal toron tangan, langsung ka Mekka." Terbang Iblis. Ketika sampai è attas Mekka, nèka carèta bâdâ è dâlem kitab Sirah Al-Halabiyah. Ketika bâdâ è attas kottha Mekka, Allah marènta'aghi Jibril, "Jibril," kan Jibril ampon bâdâ è Mekka. "Jibril, usir Iblis. Jhâ' sampè' ngarosak kalahiran kekasih kaulâ Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Faraqadahu Jibril raqdatan. Ètendang oleh Jibril sakalèyan tok. Ètendang. Duas. Terlempar sampai kota Aden, Yaman, lebih dari 1000 kilo. Tendangan malaikat Jibril. Bânnè tendangan si Madon nèka, Pak. Ngghi. Lebih dari 1000 kilo. Ta' matè Iblis, karena Iblis nèka memang makhluk abadi, ta' matè sampai hari kiamat. Tapi meskipun ta' matè, sakè' apa ta' sakè', Pak? Saking keras tendangan malaikat Jibril nèka. Terlempar lebih dari 1000 kilo. Nah, karena dari malam pertama, ampon bâdâ, dari malam pertama kelahiran Nabi, ampon bâdâ duwâ' golongan, golongan sè bhunga sareng kelahiran Nabi, malaikat, golongan sè stres sareng kelahiran Nabi, Iblis, maka sampai samangkèn, Pak, pagghun bâdâ duwâ' golongan nèka, Pak. Èngghi. Alhamdulillah, kaulâ ajunan maso' sè pertama. Alhamdulillah. Sebab sampai samangkèn pagghun bâdâ golongan mon maso' bulan Maulid stres. Atowat. Bid'ah. Èngghi. La ilaha illallah. Ta' kasokan sareng peringatan Maulid. Nabi ta' memperingati Maulid. Wah, lèpot. Èngghi. Memang dasar aliran ahlul goblok wal jamaah. Èngghi. Nah, aliran Maulid nèka bâdâ dalil dari Al-Qur'an dan hadis. Jhâ' tako'. Sadhâjâ amalan Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka berlandaskan kepada Al-Qur'an dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah seorang saleh amimpi Nabi Muhammad. Amimpi Nabi Muhammad. Luar biasa mon bisa amimpi Nabi Muhammad. Èngghi. Atanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, setiap bulan Maulid, nèka ommat ajunan ngadâ'aghi acara karena senneng sareng bulan Maulid, bhunga sareng bulan Maulid, ngadâ'aghi acara, ya Rasulullah. Kadhi napa pendapat ajunan, ya Rasulullah?" Maka dhâbuna Nabi Muhammad, "Man fariha bina farihna bihi." Barang siapa sè senneng ka kaulâ, kaulâ jhughân senneng ka orèng tersebut. Alhamdulillah, kaulâ ajunan termasuk sè senneng ka Maulid Nabi Muhammad, termasuk Pak Jali nèka, Sahibul Bait. Senneng sareng kelahiran Nabi Muhammad, bersedia menjadi tempat bagi Majelis Asy-Syabab, menjadi Sahibul Bait, menjadi tuan rumah peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È dâlem kitab Maulid Syaraful Anam, nèka ècarèta'aghi, bâdâ sèttong orèng soghi è Mesir. Setiap taon ngadâ'aghi maulid. Setiap taon, besar-besaran. Karena nèka orèng soghi nèka. Suatu saat, bâdâ lakè' binè' Yahudi pindah menjadi tetangga orèng soghi nèka. Pas malem 12 Rabiul Awal, orèng soghi nèka ngadâ'aghi maulid, ngonjhâng orèng bânnya'. Sè binè' atanya kepada lakè'en, "Mas, tatangghâ nèka ngadâ'aghi apa, Mas?" "Oh, memperingati Maulid Nabi Muhammad." "Ma' engko' sareng hèdâ ta' èkonjhâng, Mas?" Dhâbu sang lakè', "Engko' hèdâ nèka Yahudi, mangkana ta' èkonjhâng." "Oh, èngghi." Lastarè acara orèng-orèng palèman, malemma si binè' nèka mimpi, Pak. Binè' Yahudi mimpi. Bâdâ orèng ghântheng ajhâlân è adâ'ân compo' orèng binè' nèka. Orèng binè' nèka manjheng è adâ'ân compo'. Bâdâ orèng ghântheng ajhâlân è adâ'ân compo' orèng binè' nèka, diikuti oleh orèng bânnya'. Maka orèng binè' nèka tanya kepada sè budi nèka, "Sèra sè ghântheng luar biasa sè ajhâlân è adâ' nèka?" Sè tanya nèka sahabat. Atanya kepada orèng binè' nèka, "Hèdâ nèka agamana apa? Ma' ta' onèng hèdâ kepada orèng sè è adâ' nèka?" "Èngghi ta' onèng, ko' Yahudi." "Oh, pantes mon ta' onèng. Sè bâdâ è adâ' nèka Nabi Muhammad." Allahu Akbar. Binè' Yahudi amimpi Nabi Muhammad. Nèka berkat maulid, Pak. Terros, sè binè' nèka adhâbu kepada sahabat. Nèka sè è budina Nabi Muhammad para sahabat. Abdhina bisa bu-dhâbu sareng Nabi Muhammad nèka. Ghi, abdhina minta izin. Kaulâ minta izin dhimèn, ghi. Ya Rasulullah, nèka orèng binè' Yahudi poron bu-dhâbu sareng ajunan, ya Rasulullah. Èngghi, ta' ponapa. Ketika diizinkan untuk bisa bu-dhâbu sareng Nabi Muhammad, malah orèng binè' nèka atanya, "Ya Nabi Muhammad, ko' ajunan mengizinkan kaulâ nèka bisa bu-dhâbu sareng ajunan?" "Èngghi, engko' nèka ta' mengizinkan hèdâ bu-dhâbu sareng engko', kecuali engko' nèka onèng hèdâ bakal maso' Islam." "Ajunan poron ka kamma, ya Rasulullah?" "Kaulâ nèka poron ka tatangghâ sampèyan nèka." "Oh, orèng soghi nèka?" "Èngghi." "Ajunan coma dâteng ka orèng sè soghi?" "Bânnè. Orèng sè soghi nèka ngonjhâng kaulâ." "Boh, kapan ngonjhâng panjhennengngan, ya Rasulullah?" "Maca maulid, maca maulid nèka ngonjhâng kaulâ," dhâbuna Nabi Muhammad. Jadi, mon peringatan maulid, Nabi nèka rabu, Pak. Mangkana dalam mahal qiyam, kaulâ ajunan menyambut Nabi Muhammad, "Ya Nabi, salam alaika." Bâdâ è adâ'ân kaulâ ajunan, Pak. Meskipun kaulâ ajunan ta' bisa nèngalè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ajunan mon èkonjhâng dâteng?" "Èngghi." "Mon kaulâ ngonjhâng ajunan, dâ' remma?" "Èngghi." "Dâteng ajunan?" "Èngghi." "Kadhi napa carana ngonjhâng ajunan?" "Èngghi tanya ka tatangghâ sampèyan nèka sè ngadâ'aghi maulid." "Èngghi, ya Rasulullah." "Siap. Abdhina ngonjhâng ajunan lagghu' kol 12 sèyang." Ya, èkonjhâng kol 12 sèyang. "Èngghi. Insyaallah dâteng," dhâbuna Nabi Muhammad. Pagi-pagi orèng binè' nèka cepat-cepat mempersiapkan sarapan bagi sang lakè', supajâ sang lakè' cepet-cepet keluar compo', cepet-cepet alako. Sang lakè' keluar compo', orèng binè' langsung bhekta sadhâjâna perhiasan, pergi ke tetangga sè sebelah nèka. Cerita, "Sè ngadâ'aghi maulid ta' mimpi Nabi." Malah dalam hati, "Adhu, nèka Yahudi ma' mimpi Nabi, engko' sè ngadâ'aghi maulid tiap taon ta' mimpi Nabi." Adhu, dâ' remma nèka dhâbuna sè ngadâ'aghi maulid. Tapi Nabi rabu ka compo' orèng sè ngadâ'aghi maulid. Nah, sampèyan ngonjhâng Nabi kol sanapa? Mon poron ngonjhâng Nabi, ngonjhâng, mon poron Nabi dâteng, ngonjhâng tello' elemen. Tello', sè pertama, para habaib dzurriyyah, meskipun cuma sèttong, para kiyaè, pewaris Nabi Muhammad, ummat Nabi Muhammad. Nèka tello' elemen mon ngumpul dalam peringatan Maulid, dâteng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi siap, nèka sadhâjâ perhiasan ampon kaulâ bhekta nèka, langsung ka pasar nèka. Ta' palèman ka compo', èjhuwâl sadhâjâ nèka. Sampèyan janjian sareng Nabi kol sanapa? Kol 12 sèyang. Oh, èngghi. Mon kol 12 sèyang, berarti maulid èmolaè kol 11. Pas mahal qiyam kol 12, Nabi nèka dâteng. Oh, èngghi, èngghi. Ka pasar, jhuwâl sadhâjâ emmas, bâlânjhâ bânnya', siap-siap, dan lain sebagainya, kol 11 maca maulid, pas kol 12. Karna sè rabu nèka lakè' tok, maka binè' nèka ta' alèngghi sareng orèng binè', karna sobung binè'. Ngintip dari dâlem. Pas kol 12, pas mahal qiyam, "Ya Nabi," oh, nèka Nabi dâteng. Disambut sambil manjheng. Ngintip sè dâteng bânnè Nabi, Pak, lakè'en, Pak, sè dâteng. Adhu, bingung orèng binè' nè. Adhu, biyasana ko' palèman kol 4, samangkèn kol 12 ampon palèman. Adhu, perhiasan ampon èjhuwâl sadhâjâ. Sakèng apa? Sakèng nèngalè Nabi Muhammad ghântheng luar biasa. Mon memperingati maulid orèng nga' nèka ngalowaraghi dana bânnya' nèka ta' rogi, dhâbuna orèng Yahudi nèka. Ta' rogi ngalowaraghi obâng bânnya' mon memperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâna tamu nèka palèman, nah, orèng binè' kan biyasana pènter, Pak. Ghi, Pak, sebelum dimarahi, memarahi duluan, nèki. "Sampèyan nèka biyasa palèman kol 4, kenapa samangkèn palèman kol 12?" Sang lakè' senyum adhâbu, "Lè', sè makon kaulâ nèka dâteng kol 12, sè dâteng ka mimpina hèdâ, Lè'. Lastarè dâteng ka mimpina hèdâ, Lè', Nabi Muhammad nèka dâteng ka mimpina engko' adhâbu, 'Wahai suami binè' Yahudi, engko' nèka èkonjhâng sareng binè' sampèyan lagghu' kol 12 sèyang. Dâteng, ghi.'" Sè makon engko' nèka Nabi Muhammad. Ya Allah, lakè' binè' Yahudi amimpi Nabi, Pak. Amimpi Nabi, Bu. Ma' nè'mat luar biasa. Sobung kenikmatan dari memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, Bu, maso' Islam. Akhèrra maso'. Nèka tatangghâ sè ngadâ'aghi maulid. Kadhi napa sè ngadâ'aghi maulid? Al-Imam Asy-Syairazi nèka adhâbu, sè ngadâ'aghi maulid sataon penno akan èparèngè kasaèan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja, kaulâ ajunan nèka odi' è dhunnya tujuannya apa sih? Tujuannya apa, Pak? Menjadi orèng soghi. Korun nèka orèng soghi, Pak. Matèna ta' ghenna, èngghi. Menjadi pejabat sè tinggi. Fir'aun nèka jabatan luar biasa, ngaku Tuhan Fir'aun nèka. Tapè matèna jhughân ta' ghenna. Kaulâ ajunan odi' è dhunnya nèka sopajâ bisa matè husnul khotimah nèka. Kaulâ ajunan ghâdhuwân obâng bânnya' ketika matè, ngèrèng nèka obâng. Ngèrèng, Pak. Bâdâ ATM è kobhurân. Sobung èngghi. Obâng ta' ngèrèng, jabatan jhughân ta' manfaat. Sè ngèrèng adalah amal kaulâ ajunan sè ngèrèng nèka. Dan jhughân kaulâ ajunan mon odi' saè bânnya' ta'at, insyaallah kaulâ ajunan nèka kelak di hari kiamat dibangkitkan oleh Allah, èsambut oleh Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Nèngalè Nabi Muhammad nèka lebbi nè'mat dâri sowarghâ, Pak. Nabi Muhammad nèka pernah ngotos pasukan 3.000 sahabat ke Syam, ke Mu'tah, untuk ngelabân kaum Romawi. Ghi, kaum Romawi nèka mon kaulâ ajunan nèngalè è film kan ghâghâ-ghâghâ, èngghi. Selalu menang dalam perang. Ternyata, Pak, orèng Romawi nèka menang è perang dalam film tok. Èngghi. Dalam film tok. Nèka kala sareng 3.000, padahal kaum Romawi pèkkèran Nabi coma 20.000, ternyata 200.000. 3.000 ngelabân 200. Mon kaulâ ajunan dâ' remma, Pak? Langsung pesen Gojek, èngghi. Langsung palèman kaulâ ajunan, Pak. Buh, 200.000 pas ghâghâ-ghâghâ Romawi, ghi. Sahabat sobung sèttong sè tako'. Nèka jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu'tah nèka dhimèn è negara Syam, samangkèn bâdâ è negara Yordania. Kaulâ nèka ampon dâpa' ka Mu'tah nèka, karena kaulâ ampon ka Yordania nèka dua kalè. Nèka medan sè luas. Bâdâ sè carèta, ghi Madinah, pasukan Nabi dâteng dâri ka'dissa' tempat. Nèka pasukan Romawi, wah, luar biasa, Pak. Mon ajunan bâdâ è medan peperangan nèka sambil membayangkan kadhi napa terjadinya peperangan. Terjadi peperangan è Mu'tah Yordan, jhâu Yordan nèka, Pak. Sebulan perjalanan. Nabi è bândhina carèta è adâ'ân para sahabat nèka live. Seakan-akan bâdâ è adâ'ân matana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa ngangghuy nèka, Pak. Tanpa ngangghuy alat, ghi. Rasulullah nyampè'aghi, samangkèn terjadi perang, samangkèn terbunuh Zaid bin Haritha, karena sè memimpin Nabi Muhammad adhâbu Zaid bin Haritha. Mon matè, Ja'far bin Abi Thalib. Mon matè, Abdullah bin Rawaha. Mon matè, pilih pemimpin di antara kalian, dhâbuna Nabi Muhammad. Samangkèn sè memimpin Ja'far bin Abi Thalib. Samangkèn terpotong tangan kanan Ja'far, samangkèn terpotong tangan kiri Ja'far, samangkèn terbunuh Ja'far. Rasulullah nerrossaghi, "Roh Ja'far ampon maso' sowarghâ." Dan sebagai ganti dari kedua tangan sè terputus, Allah mengganti dengan dua sayap sè èangghuy oleh Sayyidina Ja'far untuk terbang è sowarghâ manapun sè diinginkan oleh Sayyidina Ja'far, sehingga dijuluki Ja'far At-Tayyar. Roh Ja'far ampon maso' sowarghâ, dhâbuna Nabi Muhammad. Tapè roh Ja'far minta izin ka Allah agar bisa kembali ke bumi meskipun cuma sekejap. Samangkèn roh Ja'far bâdâ è budina majelis, dhâbuna Nabi Muhammad. Karena roh Ja'far onèng, ampon mengalami odi' sareng Nabi, ampon ngalami sowarghâ. Roh Ja'far onèng bahwasanya apolong sareng kaulâ jhâu lebbi nè'mat dâri sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jhâ' sampè' kaulâ ajunan, Pa', ta' nèngalè Nabbhi kelak è hari kiamat. Èngghi. Harus berusaha kaulâ ajunan. Malah bisa-bisa è bhumè sabellum tèngghâl omor bisa amimpi Nabbhi Muhammad. Èngghi. Amin ya rabbal alamin. Ghi' bânnya' sabâb bisa amimpi Nabbhi Muhammad. Kaulâ carèta sakonè' bhâi. Bâdâ tello' sè bisa membuat kaulâ sareng ajunan nèka amimpi, bahkan bisa langsung kapangghi bânnè dâlem mimpi. Sè partama, berbuat baik kepada Ahlul Bait, kepada keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onèng Sayyidina Junaid Al-Baghdadi nèka Sayyidut Taifah. Sebelum menjadi Sayyidut Taifah, Sayyidina Junaid Al-Baghdadi nèka petarung. Tarung, Pak, gulat. Selalu menang Sayyidina Junaid. Sampai-sampai raja nèka ngadâ'aghi sayembara, sèra sè bisa mengalahkan Junaid akan èparèngè obâng 2000 dirham. 2000 dirham nèka sekitar 6 miliar. Mon obâng samangkèn. Sobung sè adaftar, tako' ka Junaid. Jagoan nèka Sayyidina Junaid. Tapè tiba-tiba bâdâ orèng seppo ngangghuy tongkat adaftar. "Engko' daftar." "Buh," dhâbuna panitia, "Pa', poron matè, dâ, Pa'. Nèka sè ngodâ, sè abâ' bhâghus, ta' bângal ka Junaid, Pa'. Èngghi engko' daftar, Junaid kala sareng engko' dâgghi'." "Oh, èngghi, Pa', terserah. Mon nyarè matè sampèyan, Pa', ghi, èdaftarraghi." Ketika bâdâ è arena, Junaid bingung, "Abuh, sobung sè laèn apa? Ma' orèng seppo nè ngangghuy tongket polè." Ya Allah, sebelum bertanding, dhâbuna orèng seppo nèka, "Kaulâ nèka poron bu-dhâbu sareng Junaid." Èbisiki Junaid sareng orèng seppo nèka sambil adhâbu, "Engko' nèka katoronan Nabbhi Muhammad. Engko' ta' ghâdhuwân èlmo. Engko' bânnè ahli ibadah, tapè engko' katoronan Nabbhi Muhammad. Engko' ghâdhuwân otang 1000 dirham. Mon panjhennengngan nèka ngala sareng engko' malem samangkèn, engko' bisa mayar otang dan jhughân 1000 dirham nèka akan engko' pergunakan untuk kehidupan engko' sareng rajhi engko' dan sareng pottra-pottra engko' sè Sayyid Syarifah, katoronan Nabbhi Muhammad." Ma' tiba-tiba Sayyidina Junaid nèka, "Èngghi ta' ponapa ngala, samangkèn tok ngala ta' ponapa." Èangka' tangan Junaid, èdorong, langsung jatuh Sayyidina Junaid, adhâbu, "Engko' kala, engko' kala, engko' kala." Mon bahasa samangkèn sinetron nèka, Pak, iyâ. Bânnya' orèng bingung, "Oh, pola orèng seppo nèka ghâdhuwân tenaga dalam pora nèka, bisa ngala'aghi Junaid." Malem, Pak, palèman mimpi Nabbhi Muhammad. Langsung mimpi Nabbhi Muhammad. "Wahai Junaid, karena hèdâ nèka berbuat kesaèan kepada keturunan kaulâ, engko' ampon mènta ka Allah agar ngangka' derajatta hèdâ nèka setinggi-tingginya, maka menjadi Sayyidut Taifah." Langsung ghâdhuwân pangkat sè luar biasa. Berkat berbuat kesaèan kepada keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kedua, kaulâ ajunan mon poron kapangghi sareng Nabi Muhammad, memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad. Bâdâ orèng binè' è Suriah sebelum kejadian kerusuhan, sekitar 20 taon. Dâteng ka orèng sè alim, "Ya Syekh, abdhina nèka ampon tello' malem nèka ta' amimpi Nabi Muhammad. Bâdâ apa, Syekh?" Maka orèng alim nèka atanya kepada orèng binè' nèka, "Bu, Bu, Bu, ngantok, Bu? Bu, ma' ta' nganyao', Bu? Bu, Bu." Bânnè sampèyan, bânnè. Nèka dhâbuna Syekh kepada ibu nèka. "Sampèyan ghi' buru tello' malem ta' amimpi Nabi Muhammad?" "Èngghi." "Memang sampèyan biyasana tiap malem mimpi Nabi Muhammad?" "Èngghi. Tiap malem kaulâ nèka biyasana mimpi Nabi." "Ya Allah, apa amalan hèdâ, Bu?" "Ta' bânnya', coma sholawat 15.000." Tiap arè sholawat 15, mon ta' biyasa. Bânnya' ghi. Setiap arè 15.000. Jadi, sèra sè palèng bânnya' sholawat è zaman tersebut, orèng nèka sè bisa amimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè katello', nah, nèka sè palèng utama aslina. Nglako'aghi sadhâjâna parènta Allah, meninggalkan sadhâjâna larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena, Pak, setiap Kamis, sebelum amalan èangka' ka Allah, Nabi nèka ampon mènta samasa odi', "Ya Allah, sebelum amal-amal ommat abdhina èangka' ka ajunan, ya Allah, abdhina mènta èangka' ka abdhina dhimèn, ya Allah, è alam kubur." Maka Nabi ngucapaghi dalam sèttong hadis sahih, "Tu'radu alayya amalukum kulla yaumil khamis. In wajadtu khairan hamidtullah, wa in wajadtu ghaira dzalik astaghfirullaha ta'ala lakum." Qalu, "Wa kaifa tu'radul a'mal wa qad bulita ya Rasulullah?" Qala, "Innallaha harramal ard an ta'kula ajsadal anbiya." Amal panjhennengngan sadhâjâ, wahai ommat, èlaporraghi ka kaulâ nèka setiap hari Kamis sebelum èangka' ka Allah. Jadi, cuma bâdâ dua lembar, lembar taat, lembar maksiat. Sè èbaca pertama oleh Nabi adalah lembar taat, nyamana kaulâ ajunan sareng nyamana bapa' kaulâ ajunan. Malem samangkèn, misal, èngghi, sè pertama, sè termasuk èninggalè oleh Nabi Muhammad adalah sèra? Yasir bin, wa Yasir bin sèra? Syauqi. Sirajuddin. Yasir bin Sirajuddin. Nyamana kaulâ ajunan èbaca oleh Nabi Muhammad. Dilihat oleh Nabi Muhammad. È golongan taat. Mon bâdâ è golongan taat, mabhunga Nabi Muhammad. Masenneng Nabi Muhammad. Senyum Nabi Muhammad, ngucapaghi alhamdulillah. Tapè mon dhâbuna Nabi, tapè mon bâdâ è golongan maksiat, "Ya Allah, fulan bin fulan ngènom sabung ajâm, narkoba, ngomong, èngghi, nyolong." Èbaca oleh Nabi, apa ta' todus? Nyamana kaulâ ajunan dibaca oleh Nabi, dilihat oleh Nabi, ya Allah. Sakè' atèna Nabi, aslina sedih Nabi. Cuma pagghun astaghfirullah, istighfar bagi ommatta sè maksiat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dhâbuna para ahli hadis, mangkana bânnya' ommat Nabi sè tobat. Kenapa? Ketika nyamana dilihat oleh Nabi Muhammad, nyamana èbaca oleh Nabi Muhammad, Nabi Muhammad sè mènta ampon ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka langsung tobat orèng nèka. Subhanallah. Cuman terkadang bâdâ sè luar biasa, naudzubillahi min dzalik. Pagghun èdu'aaghi oleh Nabi Muhammad, pagghun maksiat. Naudzubillahi min dzalik. Nah, mon nyamana kaulâ ajunan selalu bâdâ è golongan taat setiap Kamis, Nabi Muhammad nèngalè, Nabi Muhammad sè maca, maka insyaallah sebelum tèngghâl omor kaulâ ajunan bisa amimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka selalu minta ka Allah, "Ya Allah, parèngè hidayah kepada abdhina, ya Allah, supaya abdhina nèka ta' maksiat, ya Allah, supaya abdhina nèka taat, ya Allah, bisa masenneng Nabi, ya Allah." Kaulâ ajunan ta' bisa membalas jasa Nabi Muhammad. Tapè kaulâ ajunan bisa masenneng Nabi Muhammad, mabhunga Nabi Muhammad dengan ngalako'aghi sadhâjâna parènta Allah, meninggalkan sadhâjâna larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kelak di hari kiamat, kaulâ ajunan dibangkitkan oleh Allah nèka mowa bercahaya, tangan bercahaya, rambut kepala bercahaya, sokon bercahaya karena bekas wudhu salat, dikenal oleh Nabi Muhammad, disambut oleh Nabi Muhammad. Ahlan wa sahlan. Senyum luar biasa. Ghântengnga luar biasa. Sempurna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mari kaulâ mengajak diri kaulâ pribadi, ajunan sadhâjâ, mari kaulâ ajunan padâ manusia, padâ. Sobung sè lebbi molja kecuali sè taat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè serrèng mabhunga Nabi Muhammad adalah orèng sè molja di sisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan berkat acara pada malam hari ini, semua dosa kita, semua dosa orang yang kita cintai diampuni oleh Allah. Semua kemaksiatan kita dan mereka dihapuskan oleh Allah. Kita dan orang-orang yang kita cintai dijadikan hamba-hamba Allah yang beriman, yang bertakwa, yang saleh, salehah, yang mudah melaksanakan segala perintah Allah, mudah pula menjauhi larangan-larangan Allah. Semoga kita dan semua orang yang kita cintai, terutama semua umat Nabi Muhammad, diberi taufik dan hidayah oleh Allah, sehingga kita dan mereka cinta taat, benci maksiat. Semoga kita dan orang-orang yang kita cintai, terutama Bapak Jalih sekeluarga, segenap panitia, segenap pengurus Majelis Asy-Syabab, dikabulkan semua hajatnya oleh Allah, dimudahkan semua urusannya oleh Allah, diberi rezeki yang banyak, yang halal, yang barokah dari Allah, dipanjangkan umurnya di jalan taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, dalam keadaan sehat walafiat. Dan kalau sudah sampai ajalnya, kita dan orang-orang yang kita cintai dicabut nyawanya oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bihusnil khatimah, ya Allah. بجاه والد فاطمة أمنن بحسن الخاتمة يا الله. Ya Allah, kami mengakui kami banyak dosa, ya Allah. Ya Allah, mulut kami ini kotor, ya Allah. Tidak pantas menyebut nama-Mu yang mulia, ya Allah. Ya Allah, tapi Engkaulah yang memerintahkan kami untuk menyebut nama-Mu, ya Allah. Ya Allah, tangan kami ini kotor, ya Allah, tidak pantas untuk kami angkat untuk memohon kepada-Mu, ya Allah. Tapi Engkaulah yang memerintahkan kami untuk selalu berdoa kepada-Mu, ya Allah. Engkaulah yang menentukan kami bisa hadir pada malam hari ini, ya Allah. Maka kami mohon, ya Allah, dengan belas kasih-Mu, ya Allah, ampunilah semua perbuatan dosa dan kemaksiatan kami dan semua orang yang kami cintai, ya Allah. Ya Allah, jangan sampai nama kami setelah malam ini, ya Allah, naik kepada Nabi Muhammad ada di golongan maksiat, ya Allah. Kami malu nama kami dibaca oleh Nabi, ya Allah. Kami malu nama kami dilihat oleh Nabi, ya Allah, ada di golongan maksiat, ya Allah. Kami termasuk umat yang membuat Nabi menangis, ya Allah. Membuat Nabi sedih, ya Allah. Semasa hidup beliau sedih, apalagi di kuburan sekarang beliau, ya Allah, jauh lebih sedih karena banyak umatnya yang bermaksiat, ya Allah. Jangan Kau golongkan kami sebagai umat yang maksiat. Ya Allah, kami mohon, mulai malam ini, yang lampau dosa kami ampunilah. Mulai malam ini, ya Allah, jadikanlah kami dan orang yang kami cintai, setiap Kamis, nama kami dan mereka ada di golongan taat, ya Allah. Dibaca oleh Nabi Muhammad, ya Allah. Membuat senang Nabi Muhammad, ya Allah. Membuat gembira Nabi Muhammad, ya Allah. Membuat senyum Nabi Muhammad, ya Allah. Membuat Nabi Muhammad mengucapkan alhamdulillah. Ya Allah, banyak hamba-Mu yang Kau muliakan sudah mimpi Nabi, sudah ketemu dengan Nabi, ya Allah. Di antara kami banyak yang belum mimpi Nabi, ya Allah. Ya Allah, apakah kami enggak pantas bertemu sama Nabi, ya Allah? Apakah kami ini sangat kotor, ya Allah, tidak pantas untuk bertemu dengan Nabi, ya Allah? Apakah mata kami ini sangat kotor, ya Allah, tidak pantas memandang wajah mulia Nabi Muhammad, ya Allah? Maka kami mohon, ya Allah, berkat malam mulia, berkat peringatan Maulid, jauhkanlah semua penghalang dari kami, ya Allah, sehingga kami, meskipun hanya sekali, meskipun hanya dalam mimpi, sebelum meninggal dunia, bisa memandang wajah mulia Nabi Muhammad, ya Allah. Jangan Engkau cabut nyawa kami, ya Allah, sebelum memandang wajah mulia Nabi-Mu Muhammad, ya Allah. Sampaikan salam rindu kami kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Mari sama-sama kita mengucapkan salam kepada Nabi Muhammad yang akan dibalas langsung oleh Nabi Muhammad. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله. السلام عليك يا. Bayangkan balasan dari Nabi Muhammad. Salam kita dijawab oleh Nabi. Setiap kita yang mengucapkan salam langsung dijawab oleh Nabi. Bayangkan Nabi sekarang sedang menjawab salam kita. Nabi sedang mendoakan kita. Nabi sedang melihat ke kita. Nabi sedang mendengarkan salam kita. Sedang dilaporkan nama kita kepada Nabi. Ya Allah, sampaikan salam ini kepada Nabi dan kami mohon jawaban, ya Allah. Meskipun hanya dalam mimpi, ya Allah, kami rindu ingin bertemu dengan Nabi-Mu Muhammad, ya Allah. Meskipun hanya satu kali, ya Allah. Meskipun hanya dalam mimpi, ya Allah. Muliakanlah kami memandang wajah mulia Nabi Muhammad. Ya Rasulullah. رب فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، وأعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام، وأكرم الأرواح منا يا الله بلقاء خير الأنام، وأبلغ المختار عنا من صلاة وسلام. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. والعفو منكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.